Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade nyanyikan lagu Pupu Balagbag Ayam Monyet. Ayam monyet dinggun tayang binatang kana rekel, jaluk ikan daun anak nasukan garecek, bintang reko dicare ke anakan membunuh asap mereka, kecap ayah bangun menserangan garecek, kulit bangun pirang di hakanan dipesek, dipicenan sapa poe karasana meleleh, kata keluarga indungna dicontohan dipesek, nu dihakan usina anu borodas ami teh, gotung gitu